namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Line of course ida ke rale gagasha ndo nga kada ke continue vele ke linka na paparlan, then of course ita ke itlela vele ka the legendary and the Vovo Baloyi man le kwentle mbensena ku vele na agiyazo hata vuya man yeah, so as a recap ngamahleketa earlier this year I'm sure papa rona iri busy swinene agagashi ka ngihlasela the wrong at the move no damage and stuff like that. I am busy swinene if the video seleta mga se bona tabekela link on top comment mara de magata I rosela na shushu papa rlanda because mga mahleketa ni mkombisini ku gagasha ashvurini ku yena anga like anga kona anga buku na papa rlanda to be specific but makalesi ya continuous yidu kutiken for papa rlanda because na lemera 2026 is confirm again like enough la nikuti ku van like clip in a live yoko nga yihupangi nkarhi le ani xitweni mo kunwe ani upandra vanhu a iri ku live yako anu switsala kunene mara sweswi hi leswi okay a hi tlangeni sorry swo va emotion leswi man rola from the word go ngomjeni man jeni nana toke hinkwayo la le makulu and ani fikile lana ku ni swi photo lera okay guys miyale twala ukuvutisa xivutiso xa simple komba ihlamulela vutisa why fanele papa rola handle anfana let me put it clear wena we can say twana mutana why fanele papa rola ni nge fucking trena papa ngilana ngo swi lava ka njhani abo ba hiti amo ndla a 17 ta komba rinting ni le ka la men rana ko rana ko ku va me va ndhutsa ku endla ange pfuka rani na sina phi ange boni ku kuina le kunele kuna swilamu mara me na tindhawu ta ku ringana 6 leti ni tirhana ku ni tshame kwala ndzi so yingisela maka ni ange me ila ndrana ko ana la tirhisana ni n'wi nyike chance ko tala ngopfu he went there outside ku a vulavula swo biha mina ni nyika chance ni n'wi xava na timpahla ni n'wi nyika mali a ku yemi ni n'wi nyika 3,000 a fika a tlhama his behave 117 ni n'wi xava na mabyala na tichomi ta yehe tsaka and all those things. You know what, ni believe ku ri na second chance la misaveni munhu un'wana na second chance ni nge ku nyiki fourth chance ani vabyi ni pengi wala an vabyi munhu a ti onela ku kan'we a ni tale ku vurufana ni n'wi vurufana mara loko ni lera 3 it's something else nga ku nyika benefit mara mu form ra form wada ani ri mani xikwembu phela yeme mani ko mfala digiri mani mfala digig that is it ni suka ni azanini ku munhu uniki mi ya phala ku munhu uniki mi ya ku no, I've got very powerful ancestors my guy, they are working over even banga tshama na meshi va fambela kahle bula un'we just come here like it's a milo na munhu so swi fambela kahle bula un'we bula un'we vatsovo va ku na mehe who they mess up with a ni ri me xikwembu mara what I'm trying to say me xikwembu xa me xi ni rhandza ngopfu. I don't want to lie to you. And I need one of the nganga elo ayanga na problem xitirhela lexi ku tirhela ku wehe a ni xitirhela ku mina so mini vula leswi mini xi tiva ku mina ni tirhisa ku yini operations ta me ta very simple, they are very simple. Ku na vanhu hambi sweswi disiva ku bagaji mina va fana 17 ta kota ku na vutomi bya mina ta kona vutomi bya loko cinca very powerful. Ni investa ka swa ku munhu a nga swi hleketi ku misala a nga va ri na mihleketo ya leyi cause la ku reaching as a veda se timhaka ta le ku tekeni for paparlani to nyanya kahle to nyanya swinene because kahle paparlani I munhu la lava ku munhu loyi a kota ku va a n'wi tolerate gagashi loko a n'wi vitana tigiga se a kova a kha n'wi tolerate because hanya ri va ri nga ri kahle even 2025 muxoni a mi kuma ku minkarhi leyi ka na tihiti ya kha yi invite le 17 a kha yi nyika mali and stuff like that i pushing so unfortunately ya mahanyelo ize a langwa la loko ze ku langwa gagashi onhe ngopfu because gagashi a swi tiva ku munhu loyi when it comes to business a nga tirhisa ku ti-emotions but this time around ize a hetela tirhisa ti-emotions because a yi twi no hongwe
and se serious because I khara nga se ibuka phela ever since 2025 loko a yi tshiki nkarhi la nga vi a yi tshiki yona na sweswi a nga tshama like a yi buka and a yi buku la a fambaka kona maybe swi nga ze swi humelela kun'wana ka tin'wana mara as long swi va swi nga fambisana na yena a nga ha yi buka and vanhu va yi chava a va koti ku yi tolerate unfortunately so i mhaka yo tika swinene ma vona mhaka leswi hey a ridzi yo papa ri lani a ridzi so hi hi na talent and vunna clip yin'wana of course i kha yi bayana i cover track ya track yana ya menisi aninga very hi ngo yingisela nyana ku yona yo bayiza but yona talent yi kona let's go I tune in this track sure sure as you have seen so yo talenta yi kona I'm not going to deny it but hanyelo ku hava unfortunately so iswo swi nga ku hi pfaleleni sweswo ku ze ku na vuloyi bya nchumu yo ti khanya hi yoxe se ti-event organizers ta chava loko munhu a fika nga hanyi swona eka ti-events issue leyi nga kona and ku hava munhu loyi a kota ku yi tolerate hinkwavo va fambeterini lava kota ku yi tolerate hinkwavo salani vo legere vo gagashi obvious even now antuk foroman no no foroman I nga manage mos I we tshika kwa inge yung manage and stuff like that ayonda sho ikha posta ka page ntsena so hey a reads ta vuya hileswo ndada very key tlhela ka timhaka ta advocate baloyi hi linka ku na Hagiazo even I mean apologies I meant to say part 1 already kona if nga se vona ta vekela link on top comment swi covering already ku ai fambise kwini ka part 1 so hi vuya kambe part 2 xi tiye ku tiya xi sa xa kona ya so ka swilo of course ra ti 3 February na mina o hlamala hi post leyi nga vuyi hi yona kambe advovo la so if you of course if it's like ku team ya Hagiazo na vaseketeri ni cancel ku va stope ku ni fonela swi kombisa tindleve mavondzo na hava hi ku na mina Xikwembu a xi yimi ku ni katekisa hi kombisa swa vuloyara laha ku kombisa ku swi le ku fambeni kahle in terms of his career and work loko a ni ri noyi a ni to tirha ni miyerile a vo to hlamala va khomiwile okay na lava ntiyiso a nge ku byeli loko munhu o za a ku byela u ku tsundzuxa hambi u va na mali ku hava loyi a nga henhla ka nawu na malema wa ha ku voniwa nandzu a ri na mali a sweswo na Cat Matlala na Thabo Bester va na mali ntiyiso so why va nga home if mali na power nakona in terms of now ehoze yi kuma kahle it's very hard ize yi khomiwa straight a swa ha ri simple swa ha ri simple ntiyiso hi lava vafundhisi vo rhandza nawu hi ku bibele na nawu i xixin'we se ku tika hi okay xibamu a ku bombiwi hi xona
ku hava munhu loyi a nga ta nghena kereke ya mufundhisi wo pfa a ya khodo or jele. Good luck ya future endeavors, leswi of course yi nga fika yi tsala swona baloyi and a swi helelangi lani. Because loko se hi fika hi tsutsuma hi ka ti-comments yi famba na ti-proof yi na ti-proof ta swona la yi na ti-proof ta swona laniwa loko hi cheka ta screenshot xexa swona yi fika yi tsala kwala yi fika yi tsala loko va foni ngo ni nge hembi ta komba yona na hi Truecaller yi kha yi kombisa la tinambara kwala yi kha yi foneriwa and stuff like that a swi na ku it's missed loko yi red it's missed ti-red kwala yi yimisitele ti-call tete kwalano loko khi ya hansi wa yi vona hi Truecaller nambara liya ya missed calls loko fika hi cheka kwala naswona ku yi ri Hagiaz la and stuff like that. Okay, given Shonlan Paul. Given Shonlan yani so wa ti vitana Paul na Paul ani Hagiazo so hlangana kwala and stuff like that. And then it kombisa like you want number leyin'wana ya ti Truecaller and nge hembi ka and then it's written given Guvita ani koti ku hlakala or Geta kambe swi endla ku ri Geta leyi ni chekisisa na hayi Geta yi na A la ka A leswi of course yi kha yi kombisa swona kwalano and stuff like that. Swi ti komba swi tiyini advocate la because in general a hi ta vona vo Hagiaz yi kha yi endla na ti-live le ka page leyi kha yi swi adiresa ku fana na lavan'wana hi nga va vona va hisela va kha va delela so swi komba hala swilo swi ri different hala ka nawu hala as you can see so swi ti hlamarisile a ni kha ni ndawu ta yena ku yi tshembe yini ngo but swi komba yi tiyini ku tiya because a ni voni ku na ti-response ka sayiti ra hala ka Hagiaz loko yo as swi tiva ku munhu wa social media yi ta yi kha yi responda so a ri heti hi leswi loko ri amukeza swi ta va na kona ka slide kasi leti wa ti tiva na jukula yi nga rhambiwangi ntlangwini wa ni twa i siya na n'wana kaya xibegwaju yi rimila xi twa na ndlala xi pawuluke ku xoka i kwini baby daddy i khazongo i kwini baby daddy a hi dyerhani i kwini baby daddy a i khazongo kasi n'wana xi ti pawulukerini kaya xi n'wi tivi na papa n'wina ni ku yena a ya kwini loyi yena a ya kwini ni ku wan lavala wan kambisisa wena wan lavala wan kamba kasi wena ni ku wan kamba kasi wena ni ku wan lavisisa kasi hayi ka DJ ka mutweli ka manesha i ta ze a rila ka mutweli mara yena ya ku hi swo tswala va ni nga ku mahele na mara hi kona kwalano ni ku va vuya hi rivhesela va va nghena hi xindhaku va vuya hi rivhesela va va nghena hi xindhaku va ku ta va ku Gina baby Gina baby Gina baby Gina baby Gina watch na mkhalabya ni ku watch na mkhegula watch na n'wansati ni ku watch na n'wanuno watch na mkhalabya ni ku watch na mkhegula watch na n'wansati ni ku watch ni ku Gina baby Gina baby Gina baby Gina baby Gina ni ku Gina eka baby mani eka nkhegu mani eka khali mani eka nkhegu mani eka nkhegu mani ukuta egu he DJ ga oi khoma va karele va ta se va vumbuluka ka va karele